Oleh karena nyan rayeuk that lôn tuan lagèe Muhammad. Juga kadang bahasa ureueng tuan di Aceh rayeuk deungon bahasa ureueng droen di Aceh Jaya di Teunom. Mungken na seluk-beluk nyang berbeda bacut-bacut sapa. Nyoe rayeuk lôn lakèe meu'ah. Kadang meunyoe bahasa Aceh rayeuk meunyoe nyan leumbut that-that. Meunyoe ureueng droen ka gasa that-that, bèk sampai kèh meumewoe dia tu. Dan meunyoe bahasa di Aceh rayeuk kadang kasar that. Bak ureueng droen teurasa leumbut, nyoe rayeuk that lôn tuan lakèe. Pakon meunan, geukheun lé ureueng tuha mak, beda ôk mak meutuwah, beda gutèe. Beda aneuk, beda meulintèe. Beda jaroe, beda gukèe. Beda geuntot, na beda bèe. Nah, meunyoe beda geuntot, beda bèe. Nyoe geuntot raya aku nang kong, aku dah keunong dah, dah nabo. Pat geuntot, tapi macam ni, bahasa nyoe. Nyan hana bèe, aman deh. Aduh. Tapi nyang meugeuntot meuteupet meukubu. Nyang buat bèe. Nyang hana teumpat bèe pakai apa pun. Mobèe, mobèe. Ulang tak ada sirang lam nyoe. Buat bèe bodri, buat bèe bodri. Nah, jadi na beda-beda betul, ayo ada beda. Kadang bahasa Aceh rayeuk deungon bahasa ureueng droen kamoe Aceh rayeuk, di awak gata-gata. Nah, jadi lakèe meu'ah bak ureueng droen. Memang bahasa kamoe lagèe nyan, logat ulôn tuan lagèe nyan. Nah, nyoe kon lôn sengaja. Memang meunan logat kamoe Aceh rayeuk kadang na bacut-bacut sapat nyang beda, nyang rayeuk that lôn tuan. Kemudian nyang terakhir lôn peuingat. Bèk sampai kamoe hana meuwoe nyoe. Peue peuingat nyang terakhir? Neudeungoe dakwah beuhabéh-habéh. Dan neudeungoe dakwah bèk salah soe-soe. Bèk teungoh-teungoh dakwah lom, plak teungoh. Peue peugah teungku dakwah, jeuet keu meusu. Udah droe teungoh habéh di dakwah mungkin. Tapi bak mungkin ka lam kitab, bak tidak melihat ngon sandal jepit pulang sepatu kulit. Ramah di dakwah. Tapi tiep kamoe dari Banda Aceh yang mulia. Oh, tidak. Oh, tidak. Oh, tidak. Kah Bang kala hana tidak awak tu, ramah ya dah. Peununjuk Teungku Imum teubiet. Teungku Imum hana meuramah lé, hana teumeucue lé, pakon hana lé dia dah. Oh, ndak apa. Boleh hana. Hana ramah lé, pakon hana lé, kecok. Deungoe wa bèk pakon. Nah, karena na ureueng jameun tuwoe. Ureueng jameun ban meukawen. Keubeutulan linto gobnyan meunyoe teuh tumbon linto. Raya. Ban dudoe lé uli Banda Aceh beukah teuh punggong. Meunan geutuwoe, meunan geutuek, meunan geutuek, beukah punggong. Kheun teuh ureueng linto nyan bak ureueng inong. Hai mak, nyoe ayah haleue ka beukah punggong. Neutulông cok dah. Kheun bak ureueng inong. Jeuet ayah jeuet bang, wah lôn cok. Teuma neutamong lam kama hai jeuet bang, nyak keu lé wudhu. Nyan kiban ka cok, beutôp teungoh. Beudôh lah linto ayah tamong lam kama. Cok lé beutôp lé wudhu lam kama. Teungoh-teungoh gobnyan beutôp lé wudhu lam kama. Dijamé pula. Oh, jamé jak muda. Troh jamé di rumoh. Yah guna ka lheueh beutôp lé wudhu. Dan lam kama. Geukheun lé ureueng inong, geukheun lé ayah nyoe bak ureueng inong. Hai dek! Hai dek, ka tamong ju bagah keunoe lam kama beuh, liweue ka deuh lôn sot. Wah, toh jamé, wah, jamé. Astagfirullahaladzim. Geudeungoe lam kama. Hai dek, bagah lam kama ju keunoe. Liweue ka deuh lôn sot. Ijingai, masya Allah, imeubot ura-ura. Ah, dah. Udah di jamé geugah udah geupeudoh. Padahai di ureueng bunoe, udah liweue ka lheueh geutot, tuyueng, dica guna bak ureueng inong nyan. Di jamé pun keubeutulan trok. Wah, ureueng agam geutot liweue, meutamong ureueng inong lam kama liweue ka lheueh geutot. Wah, ureueng jamé, ureueng geudeungoe teuk lé jamé. Ipati di jamé kai mubu uroe-uroe. Hanjeuet tadong. Jak kalon kamera lhèe 60 ragoe nyoe hancam. Geuplueng nyoe. Pakon salah pengertian. Sementara di jamé beutôi geujak keunan, di ureueng bunoe beutôi geucok ilmu karena buka. Nah, jadi nyoe dideungoe haba-haba habéh-habéh. Hana peureulèe panyang that dakwah.